nam Anuara. Añárar border kes buli hoiyóre dóri felaiyé dé 18 mac ziyólot dil. Añára to sáza diyóre, sáza furaiyóre ziyól obar ói giyói. 5 bosór, kiyáttu 10 bosór, 15 bosór, 14 bosór endikka óiye. Onorá ledar ókko, inisaror ledar ókko asón buli hono añára etodin to hoi no fari, mobail solai no fari, kissú hóbor tobor gorí no fari, ehón sussar gorí mobail uggúa golai faijjí eçé. Yían loi onorá hóbor loi. Onorá to inisaror ledar ókko asón buli hono añára to endilla hosto faidde gura gara fuain loiyóre. Añáráre zeén gorí faro eén gorí añárar kissú rai felo. Onorá sailé faribán, añára bout din hosto faidde gura fuain loiyóre. Cítor mazé aijja hána loi tokolif faidde, onorá sailé añáráre súra felai faribán. Ziyól hána ekkánot accílam, yíanor mazé ziyól sáza furai baade yar ekkánor mazé loi ainné de obar ói giyói añáráttu. Ziyól céc óiyore 5-6 bosór ói giyói. Te añára gura fuain loiyóre bicí hosto faidde. Añárar transfer goi arekkán loi ainné de, yíanor mazé bicí hosto far, onorá inisaror manúic asón, añáráre sailé onorá súrai felai faribán. Zeéne faren añárar ki súrai felon Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.